بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متتبعي الكرام، مرحبا بكم. إليكم اليوم فيديو خاص عن les trois groupes du verbe. في اللغة الفرنسية هناك 3 مجموعات للأفعال وتسمى les trois groupes du verbe. Il existe 3 groupes de verbes. في اللغة الفرنسية كاينين ثلاثة ديال المجموعات ديال الأفعال. لي فيرب هما الأفعال. لي فيرب دو بروميي جروب، مجموعة كتسمى لي فيرب دو بروميي جروب. ils se terminent par er à l'infinitif، يعني ملي ما كيكونوش مصرفين كيكون في الأخير ديالهم er. par exemple مثلا عندنا regardez. Regardez, il se termine par ER. يعني ما مصرفش، il n'est pas conjugué. Mais lorsqu'on dit, ملي كنقولو حنايا دابا je regarde، هنا كيكون مصرف، il est conjugué. إلا ما مصرفش كيكون à l'infinitif، إلا مصرف conjugué، il est conjugué. Bon. Les verbes du premier groupe se terminent par ER. ردوا البال كلشي هاد لي فيرب الأخير ديالهم في الانفينيتيف، يعني ما مصرفينش فيهم ER، كلشي ER. غنقراهم عليكم: arriver, ranger, garder, demander, idée, manger, regarder, se sauver, chercher, aimer, effacer, passer, jouer, nager وكاينين مازال اخرين. دونك cette liste، هاد المجموعه كلها donc sont des verbes du premier groupe parce qu'ils se terminent par er à l'infinitif، ملي ما كيكونوش مصرفين. غنمشيو لي فيرب دو دوزيام جروب، المجموعه الثانيه لي فيرب دو دوزيام جروب. à l'infinitif ils se terminent par ir. هنايا les verbes de deuxième groupe se terminent par IR. في حين les verbes du premier groupe se terminent par ER. Voici des exemples. هادو أمثلة. finir، ردوا البال، هذا l'infinitif يعني الفعل le verbe n'est pas conjugué، ما مصرفش. finir، choisir، réussir، agir، applaudir، franchir، blanchir, grandir, salir, remplir, punir, atterrir, 2 R, atterrir, vomir, réfléchir, grossir ومازال كاينين الآخرين. Bon, je passe maintenant au verbe du troisième groupe. المجموعة الثالثة سميتها les verbes du troisième groupe. Ils se terminent par IR ou bien WAR ou bien RE. إذن هذه المجموعة فيها بزاف ديال المجموعات الأخرين. دي فيرب كي سو تيرمين باغ IR. غادي نشوفو دروك الأفعال التي تنتهي ب IR. إلا ردينا البال لي فيرب دو دوزيام جروب سو تيرمين باغ IR، ولكن هادو سميتهم لي فيرب دو دوزيام جروب. حتى لو تروازيام جروب فيه تاني واحد المجموعة فيها IR في الأخير في الانفينيتيف، ولكن غادي نقول لكم علاش هذه المجموعة تروازيام جروب وهذه دوزيام جروب. فقط لأننا بحال دابا فينيغ ملي كنصرفو كنقولو نو فينيسون، كنديرو دوزيس نو فينيسون، نو شوازيسون، فو ريوسيسي. ولكن هنايا بحال تونيغ ملي غادي نقولو نو تونون، ما كايناش ديك 2 اس او ان اس. هذا هو الفرق. Bon, les verbes qui se terminent par IR, qui sont du troisième groupe, par exemple, tenir, parce qu'on dit nous tenons, tenir, venir, partir, dormir, ouvrir, offrir, venir, courir, sortir, devenir et mourir, et il y en a d'autres. Je passe à l'autre groupe, à l'autre واحد المجموعة أخرى في التروازيام جروب. Des verbes qui se terminent par war, comme vouloir, war,
pouvoir, devoir, voir, apercevoir, savoir, recevoir, et il y en a d'autres. Des verbes qui se terminent par IRE et qui appartiennent au troisième groupe. فيهم دابا dire, فيها IRE في الأخير, lire, écrire, boire, prendre, attendre, rendre, comprendre, faire, se taire, et il y en a d'autres. Donc ces trois groupes-là appartiennent au troisième groupe. Mais le verbe aller, faites attention, le verbe aller fait ER à la fin, l'infinitif, ما مصرفش, ولكن ماشي un verbe du premier groupe.